Рамзан Эвлаевич ваьш ма дора, яцара вайна. Делан дуьхьа, вешан бусалба дин хьаваний, сайн дегӀ дага а лаьцна, кхуза а даьхкина динчу, оцу чекхдугур мел дӀабала Хьамзатан пурба делла вай. Аллах, Хьамзат, валлахӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Делан дуьхьа кхуза даьхна ният дина зерат дийкина, вай цӀера арадевллачхьана новкъа хьадогӀучу хенахь, яьккхинчо яьккхинчу Делан езарх хила болу мел яла. ХӀокхуза хьакхаччалц вай доладина динчу чекхдугур хила болу мел яла. Ӏоллаллахь, Ӏуллаллахь аларх, ког куьг торах, тӀерадаьллачу хьацарах, багарехь чӀанарх, вовшийн бӀаьрахь визина. Хьалха тӀехьа пайхамарна салават диллина, дешна Къуръан аят. ЛадоьгӀначо ладогӀарх, дика ойла йинчо дика ойла ярх. Делан пайхамар веш устаз Эвлаевич хьахабарх дагабахкарх. Дала ваьшна белла хила болу мел ял Дала лойла вайна. Хьалха Делан салам хилла цунна Дала халкъе бакъонца дӀакхайкхо. Элча вина ваийтинчу Мухьаммад пайхамарна белла. Цуьнах хӀотта а велла охьа вогӀуш вешан устазан киши мубарак хьажийна белла. Дала элчан доьзалшна, асхьабашна белла. Дала элчанна хьажийна тӀера охьа богӀучу меттана шайхаш, устазаш, эвлаяаш. Хьажа ден киши нанна хедина церан вежарийн, церан цӀийнан охӀлун белла. Дала элчанан вешан устаз киши мубарак хьажийна карахула. Яра дуьне дитина, эхарт хӀусаме дӀаяханчу, Делан дуьхьа вешан дика кишина Хьаван сина дегӀан совгӀат. Цунна тӀера сагӀа бина Делан дуьхьа Ар-Розана белла. Асхьабна белла. Гилани Дела, таг бина белла. Делла Хьамзатан белла вай, Сайд Хьамзатан белла вай, Шамилан белла вай, Делла Бакарна белла вай. Делла Луизина белла вай. Делла цунна тӀера сагӀа бина, Делла Хьалавдина белла вай, Ӏаббазан белла вай, ЯрагӀин белла вай. Делла Хьамадина, Илесна, Овтанна белла вай. Делла Овтанна нанна, Хазанна белла вай. Делла хӀокху Рамзанера ден нанна йиша-вешина белла. Делла хӀара Гилани, Куьйра, Рамзан, Салман вараш болуш, хӀокхеран цӀенна синош хьийзаш, баккхий кегий хӀокхеран эхарт бахьана, эхарт олий синош. Кхеран дайша, наноша, йижарна, вежарна, доьзална, боллуш хӀокхеран эхарт олий синош массарна а белла. Царна тӀера сагӀа бина вайга доӀа весет а бохуш, вай шайга доӀа весет дӀа а бохуш. Вайх къаьсташ эхарт хӀусаме дӀайоьхуш лаьцна. Вешан мукъа вежарна, мукъа йижарна белла вай. Вешан массеран дайша, наноша, йижарна, вежарна, доьзална. Боллуш вешан эхарт олий синошна а белла вай. Кхо ДегӀастанан шаьш гӀийла са а туьйсуш, мел кхайкхо вара шайна тӀехьара дӀа а хадда, оцу Сибар мехкан вешан гӀийла бисинчу бусалба вежарна а, бусалба йижарна а белла. Делла дуьхьа къастийна малхана а, Бохина алахь. Делла, ну, Бохина, Делла, Макканна, Мехдина, Ахьмадна, Айтулина. Царна тӀера сагӀа бина, вешан хьалха дӀабаханчу гӀазотийн охӀланашна белла. Малхбале корера, малхбузе корера кхассаза, Делан элчанна, устазана хьажийна бала а хила лууш метте. Дуьненна а, къематденна а и ши шафаӀат даза ца волуш метте. Бала а кхачо Делан элчанна, устаза хьажийна лаамийн церан кара дӀабелла вай. Я Раббана, хӀай везан Дела, тхан эшар метте а вац вай. Метта аьлларг къобал кхочуш нуьре бай, цӀена совгӀат вай тхуьра бохуьйтуш. И мел оцу Хьавага дӀакхачо. Амин. Хьан возаллой, сийлаллой дехьа, цунна тӀера сагӀа бай, оха мел кхайкхинчу массо а синошка кхачо. И мел бахьанехь Ӏасавелахь, хьаъ хилларг Ӏаса хьалавиталахь. Ӏасапехь воцург даржехь, диканехь, мулкехь сагӀа ваккхалахь. Хьайгара къахетаме хьайн элчанера шафаӀате. Тхешан массеран устазашкара шовкъе, беркате, неӀмат, пайдехь уьш тхо кхачо. Везан Дела, воккхун Дела, ва ма везара хьо цхьаъ веш, элча бакъ веш, устазаш, эвлаяаш къобал беш, хьайна девлла мел баьхкинчу, хьайна девлла мел боху болчу бусалба нахана гечдар къинтӀера вала. Тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь, оцу хьайн сийлахь элчан Мухьаммад пайхамар умматах дай тхо йоккхайта. الحمد لله رب العالمين. آمين، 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 آمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اهدنا يا ربنا إلى الحق والصراط المستقيم، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. والحكم لله العلي الكبير. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Ассаламу Ӏалайкум, Ӏалайкум, шайгара салам, маршалла, доӀа, весет ала. Ассаламу Ӏалайкум, Ӏалайкум, салам, маршалла, доӀа, весет ала. Ассаламу Ӏалайкум, Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкум салам. Делан салам, маршалла. Делан элчанна, вайн устаз Хьажийна, даийтинчарна, деанчарна, схьаэцчарна, ажмаӀин, муъминан массарна. Хьол тӀехь гулделча а, дӀасадаханча а вайгара массаьргара ала там болчу меттехь: «Ассаламу Ӏалайкум». Салам, маршалла, доӀа, весет ала. Вай Махьмуд дийцар. Цунна дагавогӀуш хилла болу нах бу уьш. Дойтта куьйга Ӏилахь хилла. Воккха ИсмаӀил, жима ИсмаӀил боху, ши ИсмаӀил, шиъ а вайн юьртахь хилла дагахилла. Цхьана дийнахь Докки волуш, Дала даржехь лакхаваккхийла иза, Докки мурдаш болуш гулбелла хиллера, яра воккха ИсмаӀил хиллера цигахь. Доккас тӀаккха иза кхиболчу эвлаяийн дозаллех дуьйцуш хиллера. И дуьйцуш, и дӀавоьдуш, воккхачу ИсмаӀила элира: «Докка, — элира, — хӀун боху?» — элира. Иза кхиболчу эвлаяийн дозаллех дийций ахь? Иза сан устазах лаьцна ма ца дийций ахь цхьа хӀумма а? Цуьнах дийца дац хьан цхьа хӀумма а, элира. ТӀаккха ИсмаӀила элира Доккас: «ХӀун боху?» — элира. «Оьшнах хӀума дийца Делан пайхамар воцчунна хуур дац», — элира. Делахь, бакъду, цхьа хӀума дуьйцур ду ша хьуна, дийцал, элира. Веза хин волу Дела, и вайн догӀур ду бохуш долу къематде тахана даийтахьара, тахана доуьйтур долуш ву хьуна и Дела, элира. Веза хин волу Дела, цкъа а ма даийтахь цо аьлча, цкъа а доуьйтур доцуш ву хьуна и Дела. Тоьар дуй хьуна, тоьар дац, элира. Делахь, кхин цхьаъ дуьйцур ду ша хьуна, шена хууш дерг. ИсмаӀил элира: «ХӀун боху?» — элира. «И Ӏуьйранна хьакхаеш болу нур дашо мах буй?» — элира. «Бу», — элира. Цо Дала мел яьлча Ӏуьйранна Кишин кӀант тахана хӀокху дуьнен чохь нур деш кхета ша, я нур ца деш кхета ша аьлла. Цуьнга хатта а хаьттина, цуьнан пурбанца бен кхеташ бац хьуна. ХӀинца тоьар ду, тоьар ду шуна. Вай Махьмуд дийцара. ХӀинца шу дерриг а цхьа дерриг кегий нах ду. ТӀетаӀӀа Ӏе далуш сан дийца. Воккхачу дийца боху кӀатта яхьа дац. Машен эчиг ю. ЦӀена йолчу хенахь цхьана шарахь и ког мел буьйжахь, цхьана форсаж еш, дӀалела иза. Цул тӀаьхьа тишар маймал а йилла, кехвалле юхуш, я ойла харце юхуш, эчиг йолушехь машен юхуш. Вайн дай кисана шун 40 шо кхаччалц мехех ка деттар ву, ас дуй боху. 40 шарахь хьалаьрчу бӀаьргех ка детта аьлла, и харц дац. ХӀинца могуш долчу хенахь ас ца дича, къан велча дийр ду бахьа, зукар а далур дац шуна, ламаз а далур дац шуна, цхьаллиг дӀа Ӏамал-Ӏибадат далур дац шуна. Цомгуш хилчий а далур, велча хьалха дӀадолуш ду. Вай цхьаллиг цхьа дегӀ дац шуна, цхьа сакхт доцуш. Нанас дена дӀавешшехь, массо а тӀаьний хилла, дика стаг хилла веш ма ваций. Цхьаъ сакъоьруш хуьлу, важа озуш хуьлу, важа маларх кхеташ хуьлу, важа Деллахь сайн хи со хӀума а йина ваьлчахьана, иштта юкъур ву со, бохуш, иштта хуьлу. Хьан юкъа волу, мичча хилчий хьан юкъа волу, я? ТӀаьхьа дац, тӀетаьӀӀа зукар де.